aba bana kugira babone neza ko bari mu muryango turi kumwe, turaganira tukayaga ibijyanye n'ubuzima, umuntu akabaha impanuro akabigisha n'ukuntu bobana neza kujya ko umuntu ari mu muryango nyine. Ubudasa burimwo nuko ngaho umwe adashobora kuvuga ati papa nkeneye iki canke mama nkeneye iki. Muri twese uko turi hamwe, murabizi association yetu urukundo rumwe, tutubayeho mu rukundo rumwe nkuko babitwigishije. Ikintu tugisaba umuntu umwe kandi tugisaba kumwe kikaza kumwe. Tubayeho mu bisanzwe nko mu muryango, uko twobayeho mu muryango ahandi wacu kwa papa na mama niko tubayeho no ngaha, kuko naco batunyegeza ivyo abavyeyi bo twigishije nivyo batatwigishije, ndazi barohoshirizaho kubitubwira. Je wanje nta budasa mbonamwo, je mbona byose bitunganye, mugabe ico mbuze nuko mbuze rya jambo rinza mu kanwa riguma rigaruka papa mama. Kutuza igihengeri muri aba bana nukuri n'ibintu bigoye cyane gose, kuko nkuko bakunda kwitubwira mu kw'icenda ko twagejeje turarondera imiryango yabo, mu nyuma turayironka, hari ikintu tutashobora kubaha. Navuga ko barakumbura kubaho n'umuryango, naho bigoye cyane. Hari utarasubiye agiye rimwe ntiyasubiyeyo kubera hari ibintu kintu abuze, navuga kiri emotionnel mugabo bisaba uburyo bwinshi, bisaba ko umuntu amumviriza. Urumva biragoye cyane gose, mbwa turagegeza aho dushobora gushikana. Bakeneye agahuzu ko kwambara, bakeneye uduharage, abagenzi barahari, YBSP abantu benshi, abajene n'abakuze bose turaza kubafasha mu byo bintu byo kubafasha physiquement, mbere no mu mutwe rimwe tukagerageza. Mugabo igihengeri nyamukuru nkuko bakunda kwitubwira, kandi nibaza yuko tukironda n'abantu bidufashamwo ico cikigumbagumba emotionnellement uko novuga. Je kuvyo mbona vraiment, je sinifuza kubona wende muryango wozurushiye association YBSP, kuko nibo banyizeye, ahata muryango narifise nibo baje barankora mw'ibarabara yo narindi barashira mu ishuri. Niyo mpamvu novuga ati nta wundi muryango wozurushiye association YBSP. Yego urukundo rurahari, nkuko twege tubanye nk'abafise abavyeyi bose, nkuko twese uko tungana kose twese turubahana tugasangira ivyo dufise. Urumva tumaze gusangira ivyo dufise urukundo rurahari. Turagerageza kubera turazi neza ko twe twabaye mu miryango yacu, turagerageza kugerageza ko nabo nyene babeho mu miryango muri foyer aha mubona. Turagerageza tukagira amasortie, twakina amaje, twagira mbere basena team ya football bo nyene twakina football, numva twagira iby'amaje kugira abasho kwibagira kajya kahise. Niko tubigerageza rero mugabo ikintu cy'umuryango, kuko baje twe twabatoye ahantu bita kuri beach Kirobezo, bari kumwe keretse umwe yitwa Fabrice, we twamutoye kuva kera, tumubanye imyaka 6, abandi n'imyaka 4, mugabo we twamutoye kuva kera, abandi bose twatoreye hamwe. Urumva rero biroroha cyane gose, bari bazinanye, biroroha cyane bakumvikana bagahanurana. Rero ico gihengeri kenshi naho umva ko kigoye cyane emotionnellement, mugabo turagerageza kugira kwera twatuzi ko twabayeho muhira, twatwifuza none ko babaho ngo twabayeho. Nka jewe encadré tubana, hari igihe abana muba muri ko murayaga canke bivanye ku ishure. Uraza umwana ku ishure ko bishika akabikosa akagorana,
rero hari igihe umwana ataba yitahura kubera bamwe bumvise ko batarose irya ndero y'abavyeyi batandukanye n'abavyeyi bakiri bato. Iyo rero kuba ivyo bintu atabiciyemwo ngo babimubwira akiri muto bigorana kugira ngo abitahure, urabona ko batanguye gukura. Tuca dufashanya n'abandi bo muri YBSP nkabahamagara canke nabo nyene bakaza turiko turabiganira tugafashanya. Umwana yabanye n'abavyeyi igihe gito, nkaba mfise abavyeyi bose, ariko ubuzima bwanje bwagiye buraba nabi bivanye na famiye. Hama je nari maze imyaka kuva ntorwa ngaha, nari maze imyaka 7 mw'ibarabara. Imyaka 3 n'igice nayimariye mw'ibarabara imuyinga. Hama inyuma y'iyo myaka meza ndamanuka i Bujumbura, maze i Bujumbura ndahamara imyaka itari myinshi cyane. Hama ndahura n'abagira neza baramfasha, banjana kunyigisha ingene nobaho nk'abandi mbaye mu muryango. Icatumye nja mw'ibarabara, je abavyeyi barahukanye, mama aza kuwundi mugabo, papa nawe acagenda acarongora uwundi mugore. Bimaze kugenda uko jaho na jaho hose baranyanka. Mbonye ko banyanka n'abavyeyi bambyaye, nta kindi naciye niyumvira kuja mw'ibarabara. Camanuka i Bujumbura, cashikira mu Buyenzi, camura nyene n'abagenzi. Haheze imisi niho twaciye turonka kwera abo bagira neza, baca baratubwira ati mu kw'icenda tuzoza tubatore tubashire mw'ishuri. Bamaze kudushira mw'ishuri turiga, kugeza n'ubu turiciga kweri turashima. Ingorane zabaye, habaye ugutandukana kw'abavyeyi. Hama abavyeyi bamaze gutandukana, je kubera ntavyo nzi, ni story bambwiye, nanje nabifashe uko nyene kubera nari ndezwe na muka papa. Niho rero ibintu byose byagiye biragendera, mbaho nabi ubuzima, ndanduka ndatoka ndagenda nyene, maze kumva ko mama yantereranye. Nuko nyene mfise abavyeyi bose, mugabo sinagize ibakwe ryo kuguma tubana n'abavyeyi. Niho najino ini Bujumbura sabwe na mushikiwi wanje, kubera yararongowe acambwira ko noza ini Bujumbura kugira mbe ndamufasha ibikorwa. Ariko naramanutse ni Bujumbura, maze gushika ni Bujumbura turamarana imisi mikeya, bica birashika cumera nk'abashwana gatoya kubera ingene ubuzima bwari bumeze. Niho vyaciye bishika, baca baravuga ko batoshobora kuguma bamfata bandera. Niho naciye mbona kugenda mw'ibarabara, ariko mu kugenda mw'ibarabara niho naciye mpura n'ishira hamwe YBSP caradufasha. Je mw'ibarabara nahamaze nk'amezi nk'5. Misanze atanga 2011, mugabo yafise intumbero yindi bwa mbere tugitangura, byari imiryango social cyane, kugenderanira, gusangira, gutembera, byari ivyo. Mugabo tuza guhindura intumbero mu 2013, aro tuvuga ko dufite anniversaire zibiri, imyaka 9 n'imyaka 7. No mu 2011 dufite indi ntumbero gushika no munsi na 2013 imyaka 7, duko turakora ikorwa nk'ibi dutanguje ibintu, novuga ko ibintu bifashe mu nzira byo gufasha cyane cyane abana cyo kimwe n'abavyeyi babo, ko abamubona ngahanye abatwagendeye sonye dufise. Hari abandi bana bashaka kuri 120 twakuye mu ibarabara, twaba dusangira chaque dimanche kuva kera muri activité Sunday mi. Mu nyuma ni twabagaburira gusa, twavuze ati none tumo tubagaburira tuvuga tubabaze ibyo bashaka, mugabo twebwe tubagacana kuri education, ko twabonye ati ibyo twabafasha twoshobora nitwobaha uvuga ngo tubashijane mu muryango twagabura ibyo bashaka byose, ntitwoshobora na 120. Niyo twaje tuvuga ati reka tubafashe basi ku by'ishuri, twagenda iwabo mu muryango tubagana n'abavyeyi, avuga ati twe nta kibazo mubafashe mu by'ishuri, twe tuzobafasha mu byo gufungura. Cha turatangura umugambi twa education pour tous. Umva rero ni ibyo twaje tujamo, bimaze imyaka 7.
dimanche iheze kwa Mungu uheze no twakwiza imyaka 7 tukora ivyo bintu itakiri 3 kwezi kwa gatanu